Hello Mising réngam, appíng gémpasudung Pogaga YouTube channel sopé, jihetu ongo dolíla silo ongo réka odokké ongo rélíngéna supak ngo bonti bí bonaiye duniya ngopé, odok loi supak tektakbo. So bole kaik dupé nolu tula dém, odokké piyaj logote piyaj dokki duniya ngo bajiye. Kapé mi mane supak mane ngolang bí géng pora porokki mane tíyéna émpila mane ongo dém baji podung, supak nolu kaik dupé bole ongo dém baji dung. So finally ready kabong, odokké bí bomlenna gítakbong, édé ongo odokké gilas logote pora po. So cameraman ektangko pick up mon métangana. So actually video sém ajjoko bí mane émpé pick up toku, odok loi ajjoko jabalangka. So bíkké loi sin ngolu gilas dolo mane odokké bole bí ngom goksumapé jamkadu, logote ngo teda mendung, cameraman né mane émpé video runang émna tolíkkanna, odokké bí ultapé rutonna actually. Ekdom aiya bai, aida kai baru video sé. Kintu ongo badan aiyap dopo dola dung dé, odokké baru moja ganni ses modan gena pora pongo bah. Kapé aidung abon odokké kosong mane, odokké bísin ngom sunlík dung, ngosin bím sunlík dung. So anni bage émpé sunkam sul dodu bona. Appíng odokké comment box do jonai binang ai. Aidak ji aima ji kapé mi mane kisumane mane aimapin kadak, kisumane aipin kadak. So okom nolu mane ngo gilas dé baru ngo tíngam poto, odokké ngo tíngam gela bí ngo aku pélík bidungku. So last finishing ngo aku camera dém ayo pick up sugena ngo piece ko ngo gena dogena ngo bím rukan dungku kapé mi mane alo dopé bí jamna dung. So ngo pora porém last finishing bidan dubo mane tínggena.